wo nee, i ka a corrode. Almost before 1 week, ali ka huwo soto le miŋ ye a loŋ ko ali be finti la. Wo ali ye dulaa to. I ka moo doolu buŋ wo to le, i ye doolu buŋ kidoo la, i ka moolu test le, ka moolu buŋ, you know, niŋ i ye miŋ muta. Bari wo difficult beeta, i ka a je hadamadiŋo je, i ye i soroŋ container kono. Container jiyo, niŋ jiyo i ka miŋ bee ke, niŋ a jolonta i la ɲaa, a ka i wutu. Ntelu naata ntelu buloo kono, criminality be siyaa la jaŋ ne. Bo, n maŋ tara moo caayaŋ kaŋ wo la. Minnu ka naa naŋ every day, hani i be laariŋ ne, i ka 15,000 dii i la or more than that, above, hani i maŋ tara feŋ. Saayiŋ i ye wo samba naŋ, hani 100 dollars a buka a soto noo a month. Hani 100 dollars a buka a soto noo a month. Anduŋ hani a si hustle, nte kabiriŋ n naata n ka kata karaboolu miŋ to, i buka nte joo feŋ na fo 10 euro. Wo be nte nafaa la muŋ ne, a be n na family faŋo nafaa la muŋ ne? Keŋ, miŋ faŋ ka baluu miira faŋ baluwo kono, i maŋ feŋ ke, i ka naa i keŋ. I ka ali keŋ. Ka i keŋ, Buuba, i ye tara jee, i ye belt jaŋ, i ye siŋolu belt, i ka a fo ɲiŋ mu crime le ti. Buuba, fondinkee, Gambia be bataa miŋ kono Europe, niŋ moolu maŋ balifa n ɲe noo, i kana kuma fo n ɲe. N ko i ye ko, n taata jee, n ko i ye ko, ntelu mu deportee le ti. N naata le puru ali ye n maakoyi, n lafita le puru ali ye n maakoyi. Because bari ali si empower noo le. Ali si kuwolu ke noo le. A ye ko n ɲe ko, ntelu maŋ feŋ landi ate le. Ministry ko i maŋ feŋ landi ate. Feŋ landi, wallahi. You know what? Don't give up. Where there is life, there is hope. I mean, it's gonna get better. But it will only get better if you guys keep fighting and keep raising your voices, amplify your voices to sensitize the masses. You understand? I mean, don't depend on the government because they have not done it for batch number 1. It's what, batch 36. It's not gonna happen for you. You understand? So you just keep on doing what you're doing, and I mean, Yàlla dina ñëw daal, waaye métti na. It's really, No, it's emotional. So dañoo dem ñu déglu Yaya. Yaya is a migration activist. Moom mu ngi German. Tubaaboolu ka tara korosiroo la. Moo doo buka tayi waafi jaŋ, tayi saba jamfaa, a ka a waafi le jaŋ. Wo be siyaariŋ jaŋ. So, tubaaboolu fanaŋ, n batu lamoyi doroŋ. No, you're so insensitive. Insensitive. No, let's just be honest. Let's call it what it is. Nene, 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 i ye a loŋ, n maŋ tara kamfaa bento jaŋ, Nene. No, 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 no. Ite la kamfaa one, niŋ i ye wo kafu ɲiŋ ma, a be kamfaa two le ti, ite mu je la. Ite ka feŋ fo. Jumaa le kamfaata? It's like you are, i be kamfaa. Because ite be diyaamu kaŋ, nte maŋ feŋ fo. N be deeriŋ ne. No, but you're being insensitive. I'm trying to call you to that. You're being insensitive, and that is very, very unfair. That is very, very unfair. If you were not a Barrow supporter, you will really condemn this act and you will not support it, and you will not make excuses. Never. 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 I am not you, you are not me. I ye a deport le. You understand? President Adama Barrow faŋo ye a deport le. No, i ye a loŋ Nene. Deportoo maŋ ke neminaaji kuu ti. Taliboo, niŋ ite mu n na dindiŋo le ti, bii niŋ n bota jaŋ, n be buutee siifaa kele la. Niŋ ite mu nte la musoo ti, n be buutee kele la bii. Nte te ke la i la musoo ti. I fanaŋ te ke la n na dindiŋo ti. Nte te ke la i la musoo ti. Ite fanaŋ, parce que niŋ nte keta i la musoo ti, tili saba doroŋ, tili saba, i be pakati la, i ye bori. Sikanjo, wo le ye a tinna. I maŋ a ke, wo le ye a tinna nte ka n kumboo. Bari i ye a loŋ kumboo doo bi jee, wo mu naafikiyaa kumboo le ti. Okay. Bari ite la maaɲaa, it's insensitive ta le, remorseless ta le, a maŋ ke hadamayaa. A maŋ ke hadamayaa. So lu gën a am solo mooy nguur bi, whether we like it or not, nguuri Gambia, ñoom ñoo d'accord, ñoo sign ne doomi réewi Gambie nekk Europe, Italie, Germany, fu nekk ñu isi leen si réew mi. Loolu mu neex na mu naxari ñoo ko def, because loolu suñ ko signut kenn du ñëw Gambia. 2021, Yaya fo jaŋ, prior before election, they put halt deportation o ɲiŋ to. And believe me, aniŋ ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i ka a fo ko they are coming, ɲanta ka naa next week. If Barrow government want right now, they will not come. Do you know why? There is nobody ka meŋ se meŋ bula noo, duniyaa be haaɲi la, wherever in the world, i be haaɲi la ka meŋ sika i ye a bula plane kono without having a pass, emergency pass. They must secure an emergency pass. Before i be i bula la plane o kono. Wo emergency pass ɲiŋ, a wo Gambian immigration le ka wo dii. Talibou, nte maŋ taa tapaleyaa la Europe de. Nte taata dookuwolu la, nte taata tiboŋ ne ŋa dookuwo ke puru ŋa n na family balundi. Wo le ye a loŋ ne nte moolu miŋ te. And wo ɲoŋ jamaa le be nte bulu. A maŋ ke ko nte dammaa loŋ. Ŋa moolu je le, Gambianolu be ɲaamiŋ. Gambianolu hayinta miŋ na Europe, moo ti jee miŋ hayinta a la.